Hey guys, Ciarán was an dumsa. Tom us on Longford, Tom Jenna and Gwegus and Rankish, Coláiste and Chónaithe, agus Conn mar Scéime Muireann show. Hi guys, Muireann is an dum. Tom Jenna study in Rankish, Tom the Caribbean, agus Tom the Scéime. Come on, Ciarán. Hi, Scéim Chónaithe and Reid. Tom's Caribbean is us blog Ciarán, agus Tom Jenna study Noruega, agus Spanish blog. Dí Conn McCarrick is an dum. Is as blog Ciarán, Tom is a Tríonóide in a study an Dlí, agus Scéim Chónaithe. Agus tí lads is mis Jane Dalton is as Ciarán is Dalta Uliú Rime agus Tom Scéime freisin na Conn. Ciarán and Scéime. Scéim Chónaithe atá site Coláiste na Chónaithe agus hálí na Chónaithe. Connians Doherty an Scéime anseo campus agus Connians Uptar den an with hálí. Larítar Gaeilge an Scéime agus bíon ancuid imeachtaí agus rudí Doherty. Conn is afford tú amach faoin Scéime. Well, is as Ciarán so na céiríonn san ollscoil bhí san na Connaí a hálí Chónaithe agus an siad léig fí an loisiún Scéime bhfuil a cup chuirmé seach agus bhíar formé áach ach an bhíon ní chuirmé seach le haid an Scéime campus agus fuair sé. Céintear imeachtaí a bhíonn ar siú leis an Scéime. Agróí trán na gceist céilethe imeachtaí ar na bhíine agus sais an Gaeilge spraga is an ollscoil. So the right an Scéime, céim bhainte bhí agat leis an Gaeilge? Well, ní as an Gaeilge mé, ach chuig mé go dtí scoil an Gaeilge tuis so rinne mé mar teist as Gaeilge. An sin ar tháinig mé go dtí Coláiste ní rás rilí pórtach sna ócádaí Gaeilge ach nar bhí sa tríú bliain bhí pórtach i Dromiacht agus bhí sé sin as Gaeilge. Bhuail mé leat. Agus an sin just cúla mé go raibh aglah ar siúil na haigh Scéime ar na bhíine agus cúig mé chun an aglah bhíanamh agus fuair an Scéime. Bhí mé mar bháil den chun Gaeilge ón gé lá agus bhí mé dul go himtaí Gorky agus bhí mé an firste agus an Merlin agus well sinní na tuairis bhí agan agus Tríonóide na tuairis go dtí an Conra agus gach an rud. Well, ní rasa mé ar scoil an Gaeilge ach airíonn Gaeilge le Muireann tuismitheoirí agus tréis ná scoile bhí mé géirí mo Gaeilge chumán suas so bhór sin bus mé dul chuig imeachtaí chun an Gaeilge agus an sin chuirmé seach an Scéime. Inis dom faoi de héal ar an Scéime. Well, tá sé súlas é Dalta ollscoil eile ach tá na Connaí le Bertcar é féil an cuairtear árasán le cupántaí in an lá. Agus bhíon gach le gachéan ar a Harlín trí Gaeilge ar campus agus céilí trána na gceiste le agus bhí seán cosúla seo. Come is a fine dinner, átar an Scéime. Well, it doesn't bore at Doherty for Virtish a leader amach le neart cashna a héh an Gaeilge de. An sin maniatar neart daoine gur aglah agus caiithú de sin sa Gaeilge a haispoint do roiin na Gaeilge agus an sin maniatar leis na Scéime. An mod fáin Scéime. Fulfin gohillis go homláin é. Domsa é nós go Muireann Scéime sa céimhlín agus mise inis sa tríú bliain. Tá mise inis an Winseach leis an Gaeilge sa Coláiste inis mar geallar an Scéime. Ancuid rudí eile cosúil sin cum an Gaeilge is tríd an Scéime agus úsáidí go rudí sin. Is bach ionach é chun a bheith páirteach san himantí a bhíonn ar siúil sa chathair agus sa Coláiste. Nílach sé léit dom in lína mar tá scapar bliain agus mar sin muna raibh mé anseo ní raibh de an rud ar bit i dhéanamh. So, cínte, bhfuil in é.